Imsanayen d tmesnayin i d aɣ-d-yettwalin, imsefliden d tmesflidin i d aɣ-d-isellen, azul fell-awen, ansuf yis-wen. Aql-aɣ nuɣal-d i tikkelt nniḍen i wakken ad neqqim yid-wen. Sɛiɣ akkagi ass-agi kra n yisental ad nemmeslay fell-asen. Di tazwara, i widak d tidak i yebɣan ad ẓren d acu ara yilin, ad nemmeslay ciṭuḥ ɣef yinig, imi sɛiɣ sin isteqsiyen dagini ɣef wayen yeɛnan lɣerba n Marikan. Maca uqbel annect-nni, nesɛa yiwet n tnebgit lḥerma, d yiwet i d awen-d-wwiɣ, ad s-iniɣ i weltma-tneɣ Naɛima i yellan di Paris, ilmend imi d nettat i d-iseqsan fell-as acḥal ayagi, tenna-d: "A Sonia, ma teẓriḍ anda i d-teggra, d acu la txeddem, aṭas ayagi ur nesli ara lexbar-is." Atan s lferḥ d ameqqran i d awen-tt-id-newwi. Ssarameɣ a Naɛima aql-ikem gar-aneɣ ass-agini. Tagi d yiwet n tcennayt, d yiwet n tnaẓurt i tḥemmlem aṭas, aṭas, aṭas deg-wen ad tt-id-iɛeqlen, aṭas deg-wen, ihi ad d-yemmektin anta-tt. Rǧut kan ad nsel cwiṭ i wayen tecna. Slet-as-d. Mačči d nekk ara tt-yerwin, aha kan init-iyi-d ma tɛeqlemt-tt-id neɣ ala. Aql-aɣ dagi yid-wen ad awen-d-rnuɣ cwiṭ si tezlit nniḍen, aha kan ad nemmekti d jmiɛ. Mačči d Selina, rnut nidit-d cwiṭ. Mačči d Karima, mačči d Werdiya Ɛisawi, mačči d Selina, yufa-tt-id gma-tneɣ, yiwen kan i tt-id-yufan dagini, d Ayt Ɛli Belqasem, rǧu ad nwali anwa nniḍen i tt-id-yufan daɣen. Rǧut kan, lakked Sara Inas Idir, tanemmirt-nwen, d nettat s timmad-is Suɛad, Suɛad i yellan yid-neɣ ass-a, s lferḥ d ameqqran i tt-id-nemlal, i d awen-tt-id-newwi, i kenwi d kunemti i yellan gar-aneɣ, srid i wass-agi. Massa Suɛad, azul, anṣuf yes-m. Azul a Sonia, azul merra imsefliden d temseflidin yellan dinna yid-neɣ d-isellen. Tanemmirt-im aṭas ayagi lexbar-im. S la loupe, s la loupe i kem-nettnadi. Ad d-iniɣ d lmektub a Sonia, ayen yettwajerden di twenza ur yettett ara. S tidet. D ṣṣeḥ, bdiɣ ccna, xedmeɣ, enfin, on peut dire, juste xedmeɣ le succès-inu, mbeɛd ɣabeɣ, c'est normal, parce que zewǧeɣ, consacrer akk lweqt-iw i warraw-iw, ha-t-an, xedmeɣ axxam, et puis voilà. Teẓriḍ, Tasfift-agi teffeɣ-d deg useggas n 90, ḥaca tagi kan i tesɛiḍ, useggas-nni, laxbar-im akken i s-yenna winna. Ur ẓriɣ ara acuɣer ticennayin-nneɣ, mi ara zewǧent, ad d-lhunt d warraw-nsent, ad ttunt ayen i ḥemmlent. Xaṭer kemmini, ass n fi tebdiḍ ccna, txedmeḍ ccna xaṭer tḥemmleḍ, tebɣiḍ i wakken ad tuɣaleḍ d tacennayt, tettwassneḍ, ad kem-ḥemmlen medden, akka neɣ ala? Akka, d ṣṣeḥ. D awal lɛali a Sonia, d ṣṣeḥ, meɛna lɛebd ara d-yaf iman-is weḥd-s. Nɛam. Yezweǧ yufa-d iman-is weḥd-s. Pratiquement ur yesɛi ḥedd ad t-iḥ. Aha. Nesɛa yiwen n wugur. Zewǧeɣ beɛd lwaldin-iw, anɛam. Nɛam, d nesɛa yiwen n wugur nekkenti s teqbayliyin, timɣarin ur ttɛawanent ara tislatin-nsent i wakken ad kemmlent deg ubrid i d-wwint. Mi ara tezweǧ tmeṭṭut, d nettat ay yuɣalen d tayemmat, d tafremlit, ad tuɣal d kullec, ad tsakrifyi ma yehwa-yam, ad teǧǧ ayen i tḥemmel, ad terr ɣer ṭṭerf. Ayɣer? Xaṭer ur tesɛi ara win ad tt-iɛiwnen, neɣ ur d-tufi ara afus n talalt. Yella waya? Ha-t-an, d ṣṣeḥ, d ayagi. D ṣṣeḥ. Yerna ufiɣ mliḥ, ẓiɣ wi yi-ɛawnen, vraiment, vraiment, j'ai pas eu beaucoup de problèmes au niveau de la chanson, Sonia. Xaṭer la première cassette, c'est vrai, yekteb-iyi-tt Kamel Bassi, Afus a lɣaci, c'était une cassette de Kamel Bassi. Mais par contre, les autres CD, les autres cassettes i xedmeɣ, voilà, d nekk i tent-iketben. Alors, je suis auteur-compositeur-interprète, donc j'ai pas de problème au niveau n wannect-agi. Meɛna ufiɣ kra iɛewwiqen, bon, mi zewǧeɣ, am lxalat merra, akken i d-nniɣ deg wawal-im. Kra iɛewwiqen. Ẓriɣ mi ara d-tiniḍ tacennayt di tmurt-nneɣ, donc c'est un grand mot i d-nniɣ. D lɛib, d lɛib. Ur tetturebba ara, d yelli-s n iberdan, mačči d yiwet, isbabbayen. On est traité par tous les noms, Sonia, mais lḥemdullah, lḥemdullah, nekkini zeddigeɣ, je m'estime bien et heureuse deg wannect-agi. Zeddigeɣ, même, bon, argaz-iw di tazwara, il était contre. Yenna-yi-d, tu vas pas continuer la chanson et tout ça, nniɣ-as, bon, akka i yura di twenza, maɛlic. Meɛna, semḥ-iyi. Tameṭṭut ilaq ad teffeɣ. Semḥ-iyi. Semḥ-iyi a Suɛad, argaz-im ass n fi kem-id-yexḍeb, ass n fi kem-yuɣ, yeẓra belli d kemmi d Suɛad tacennayt. Iḥemmel-ikem akken, iqbel-ikem akken. Ayɣer tilawin n ddunit merra ur ttbeddilent ara i wakken ad ɛeǧbent i yirgazen-nsent, tiqbayliyin neɣ irgazen iqbayliyen, mi ara d-yas ad yezweǧ, ad kem-aɣeɣ, lameɛna ilaq ad tḥebseḍ ccna, ilaq ad tḥebseḍ lxedma, ilaq wihin, ilaq tihin, nekkenti nxeddem des concessions, ma d-iniɣ nekkenti tiqbayliyin, mačči nekkini, xaṭer nekkini argaz ad d-yas ad yi-d-yini ad tḥebseḍ ccna, ad s-iniɣ tuɣeḍ-iyi-d tacennayt, ma tebɣiḍ tameṭṭut nniḍen, ata llant tlawin. Akka? Akkagi, acuɣer argaz-im yuɣ-ikem tacennayt, umbeɛd iḍewwer-d fell-am? D acu i yeḍran? Non, ur d-iḍewwer ara fell-i. Il était, am d-iniɣ, on peut dire que ɣliɣ-d d urgaz, lḥemdullah, hein, wallah, je m'estime heureuse. I d-ixdem, toujours qqareɣ, i d-ixdem Rebbi i teqcicin merra akkagi. Parce que de ce côté, sɛiɣ une chance terrible, a Sonia. J'ai épousé un mari formidable. D acu, zemreɣ ad m-d-iniɣ, c'est quelqu'un de très jaloux, si on ose dire ça, tfehmeḍ? Irgazen akk jaloux, irgazen akk ttasmen. Mais nekkini, ur ẓriɣ amek ad m-t-id-sfehmeɣ. Il est un peu pire, il est un peu plus que... Yebɣa-kem. Plus. Yerna je suis une personne, je suis une personne qui ne fait pas, ur xdimeɣ ara les galas, ur xeddmeɣ ara les soirées. C'est un don i sɛiɣ. La chanson, c'est un don du ciel. Rebbi subḥanu i tt-id-yefkan. Akka. J'écris, je compose, je rentre au studio. J'enregistre. Nɛam. Tfehmeḍ? Yebɣa-kem ad Hada d acu i xeddmeɣ. Mais par la suite, a Sonia, par la suite, j'ai pu le convaincre. Nɛam. Lui ai prouvé belli même si d tachanteuse, zemreɣ ad qqimeɣ deg uxxam. Tfehmeḍ? Anɛam. Même si d tafennant, mais nekkini qqimeɣ deg uxxam, xedmeɣ axxam-iw, rebbaɣ-d arraw-iw, lḥemdullah. U lliɣ di ṭṭuɛ-is, ṭṭuɛ n Sidi Rebbi subḥanu, i nteddu merra, plus di ṭṭuɛ-is netta ur skiddibeɣ ara. Plus, ma mère, ad tt-yerḥem Rebbi, elle m'a beaucoup, beaucoup soutenue dans cette chose-là. D'ailleurs, imi d-qqleɣ ɣer lfen, d acu diɣen, dommage, parce que j'ai bien aimé reprendre di tudert n yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, que j'ai perdu l'année passée. Oui, elle n'arrêtait pas de me dire, à chaque appel, à chaque fois qu'elle m'appelle, elle me dit, a Suɛad, a yelli, qqel lfen-im, qqel lfen. Iwacu teǧǧiḍ lfen-im, qqel lfen-im? Je lui dis toujours, d'ailleurs, j'ai la chair de poule. Qqareɣ-as a yemma, ilaq ad beddeɣ ɣer warraw-iw. Parce que je suis comme ça. Je suis une femme qui est très, très attachée à sa petite famille, à Sonia. Je suis comme ça. S tidet, s tidet. Llan akkagi, u llant kra n tcennayin, mačči d nutenti i yebɣan ad ḥebsent, akkagi d-tenniḍ, llant d irgazen-nsent i yettasmen, nnant-as ur neḥwaǧ ara, ma deg la tzewǧeḍ dayen ad tḥebseḍ. Llant tcennayin nniḍen d arraw-nsent i s-t-yennan ad ḥebsent. Ayɣer? Xaṭer slaqaben-ten di berra, qqaren-as ur tettsetḥiḍ ara yemma-k d tacennayt. Ihi, yuɣal-as ccɣel un complexe, ladɣa di tmetti-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, twalaḍ amek i tuɣal lɛeqliya n medden. Ihi, nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-tuɣaleḍ, u bɣiɣ ad ẓreɣ melmi akkagi, d acu i d aɣ-d-tessewwayeḍ tura? Acu ara yi-d-tessewwayeḍ? Aṣaḥit a Sonia, aḥuddu aḥunnu fell-am, aḥuddu aḥunnu f wid i m-d-yettḥessisen merra. Tikkelt-agi ad xedmeɣ un album, ma yebɣa Rebbi, de 12, comme sɛiɣ 13 albums sur le marché quand même. Naɛam. 13 les albums i sɛiɣ. Tura, je suis de retour avec un 12 titres. Tamenzut, c'est un hommage i xedmeɣ i yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Voilà, c'est un hommage parce que tebɣa à tout prix ad qqleɣ à la chanson et puis voilà, j'ai décidé, le premier titre ara xedmeɣ d wagi. Di lehna, xas tɣab s tfekka-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tettḥarab fell-am, tettwali-kem-id, watan tḥeqqeɣ belli tḥusseḍ s la présence-ines, belli tella akkagi yid-m, u mazal ad am-ternu afud, ad am-ternu leɛnaya, ncallah. D acu i yellan di tesfift-agi tamaynut, d Suɛad-nni n zik ara d-naf daxel, neɣ tbeddleḍ aɣanib? Le genre. Ma am-d-iniɣ, Sonia, c'est toujours la même Souad. D acu, j'ai chanté un peu de tout. Tfehmeḍ-iyi, je suis beaucoup, maleɣ mliḥ ar sentimental. Cniɣ ɣef tous les, un peu de tout. Xedmeɣ tameɣra, xedmeɣ yiwet la chanson n tmeɣra, xedmeɣ ɣef ddunit, xedmeɣ tmeṭṭut. Ẓriɣ amek ilaq ad nexdem s tmeṭṭut. Xedmeɣ ɣef urgaz-iw yettasem fell-i. Yelha. Voilà, un peu de tout, Sonia. Ncallah d ayen ara iɛeǧben. Voilà, je vais récupérer mon public, mes fans. Ncallah. Ncallah, ça va plaire. Aṭas icennayen, aṭas icennayen akked tcennayin i yecnan tayri mi meẓẓiyit. Tura mi meqqrit beddlen abrid, uɣalen cennun ayen nniḍen. Imi ad ten-steqsiɣ, ad sen-iniɣ ayɣer tettaxrem i wayen i tecnam zik, qqaren-iyi-d nuɣal d imɣaren. Kemmini seg wigi-nni i yettḥulfun akkagi, neɣ tezmer Suɛad ad tḥemmel ɣef 50 sna, 80 sna, 100 iseggasen, kif kif am akken i tḥemmel imi tesɛa 20 iseggasen? Sonia, nekkini, c'est vrai, balak j'ai 49 ans, tura sexdameɣ wis 50, ma yebɣa Rebbi. Meɛna lɛeql-iw, le caractère-inu, il a 18 ans. Ah, je suis toujours Souad d'avant. C'est un esprit cool, je chante un peu de tout, puis voilà, ça veut pas dire qu'on a 50 ans, ur nettɛic ara, au contraire, non. Au contraire, non, non, 50 ans, c'est le bel âge, on dit que c'est le bel âge. D wagi i d leɛmer lɛali i tudert n bnadem, a Sonia, quand même, non? Tanemmirt. D acu i tettxemmimeḍ mi ara twaliḍ, xas ulamma tɣabeḍ acḥal iseggasen aya, ar ass-a n wussan mazal ttqelliben-kem lɣaci, wid i kem-iḥemmlen ssuturen-kem-id? Ad am-d-iniɣ, ferḥeɣ. Vraiment, ça me fait vraiment plaisir. D lḥaǧa yessefraḥen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Alors que xedmeɣ une petite page officielle-inu, mais personne ne va s'adhérer à la page-agi parce que ttun-iyi. Mais en fin de compte, lḥemdullah, wellah, lḥemdullah, je suis très, très heureuse de ce côté. Tanemmirt. D ḥaǧa yessefraḥen. D ayen yelhan, d ayen yelhan, ttawil-agi n l'internet yesseqreb aṭas lɣaci, yessemlal ula d idurar, xas qqaren-ak ala idurar ur nettemlil ara, yessemlal-d idurar. Tura kemmini lukan ad d-kkren warraw-im ad bɣun ad tebɛen abrid n ccna, ad ten-teǧǧeḍ neɣ ad ten-twellheḍ neɣ ad sen-tiniḍ ala, nekk ur rbiḥeɣ ara fell-as, mačči d abrid yessufuɣen? Non, certes, Sonia, on est passé par des hauts et des bas avec la chanson. Teẓriḍ, lfen yuɛer, xaṭer tura qqaren-as win yekkren as-yini nekk d afennan. Netta, c'est pas vrai, lfen yuɛer, tfehmeḍ-iyi-d. Nekkini ur yi-jbid ara le milieu artistique. Je suis artiste, mais le milieu ur yi-jbid ara. Xaṭer mi ara d-tiniḍ milieu artistique, c'est dire, bon, attends, ça c'est des choses i yeḍran, a Sonia, il faut pas, yeɛni, qu'on nie cette chose-là. C'est dire la débauche, c'est dire beaucoup de choses. Mais nekki, non, j'ai jamais été attirée par le milieu artistique. Ttḥibbiɣ lfen zeddigen. Tfehmeḍ? Et puis, avec mes enfants, zemreɣ ad sen-iniɣ ur ttɣennit ara, parce que le milieu artistique de pire en pire. Tfehmeḍ? C'est de pire en pire. Ilaq ad s-tizmireḍ. Ilaq ad s-tizmireḍ, ilaq ad tiliḍ vraiment tesɛiḍ menha ara tekkiḍ i d-iɛeddan ɣef annect-agi. Comme nekkini, je suis pas passée, nekk nniɣ-am, maison, studio, maison, c'est tout. Alors tura, atan nekk d taqbaylit, arraw-iw d Iqbayliyen, rebbaɣ-ten-id d Iqbayliyen, d'ailleurs, ur ssinen ara ad hedren taɛrabt, même à l'école. D acu, Sonia, ttmilin aṭas ar la musique n tura, ttmilin aṭas, tu vois. Donc, annect-agi yessagad, d lḥaǧa yessagaden. Tfehmeḍ? C'est mes enfants, mais ils écoutent pas mes chansons. C'est rare là où ils écoutent mes chansons. Ibeddel, ibeddel zzman, akkagi, yakk arraw-nneɣ akken. Zzman, exactement. Ad tkecmeḍ ɣer yelli-m, ad tafeḍ tecṭeḥ avec une musique, je sais pas moi, mtini kemmini qui chante sentimental, maman, moi je veux pas écouter, d acu i d-teqqareḍ, c'est comme ça. Ula mi ara slen i tezlatin n teqbaylit, sɛan tizlatin i sellen, nekk yelli sliɣ i kra icennayen, nekkini ur ten-ssineɣ ara. Armi kecmeɣ l'internet i d-nadiɣ, yemma-s ini acuɣer ur tesmeḥsiḍ ara wagi, wagi, tenna-yi-d tigi d kemmini kan as-d-islen, iɛedda lweqt-nsen. Hatan ihi, hatan amek i xeddmen. C'est ça. C'est le même cas, avec mes enfants, ils sont beaucoup plus français, beaucoup plus anglais, et beaucoup plus dancing. Teẓriḍ amek, il faut danser, c'est tout, hein. Ben oui, c'est le rythme qui, le rythme. Anɛam. Imi ara d-tuɣaleḍ di lehna, Suɛad, ad tuɣaleḍ ad txedmeḍ timeɣriwin, neɣ ala? Ma yebɣa Rebbi. Xaṭi cette fois-ci, akken qqaren, ur teẓriḍ d acu i d-yeqqimen di leɛmer. Tfehmeḍ? Ça fait 24 ans ayagi ǧǧiɣ la chanson. Bon, j'ai chanté, bon, on va dire 18 ans, 19 ans, je fais ça complètement. Mais le milieu artistique, ça fait bien exactement 24 ans que je suis. Ad qqleɣ, ma yebɣa Rebbi, tmeɣriwin, je vais essayer de faire des galas, ma yebɣa Rebbi. Weḥnin, yefk-d lehna, teɣzi leɛmer, c'est tout. J'aimerais bien faire des tournées, des galas, et pourquoi pas. C'est ça, Sonia. Ouais. Akkagi, di lehna nexdem akk ayen umi nezmer i wakken ad kem-nessemlil d wigi i ixeddmen timeɣriwin, ama di Fransa, Kanada, Marikan. U daɣen, yella yiwen isalli yessefraḥen tura, imi argaz-im yettasem, tzemreḍ ad txedmeḍ astudio deg uxxam. Ur teḥwaǧeḍ ara yakk ad tesɛuḍ astudio, tura kullec yettwaxdam deg uxxam. Sonia, tura, argaz-iw, j'ai pu le convaincre. Mačči à 100%, hein, parce que, d'ailleurs, qqareɣ-as, j'ai jamais vu un homme jaloux comme toi. Alammi d ayen, nniɣ-as ar temɣer-iw, ar lexxer-iw, ur t-nexdim ara zik, ad t-nexdem tura, Sonia. Twalaḍ, d ayagi i neqqen ihi ula d nekkini. Eh ben voilà. Ce qui fait, ad qqimeɣ, argaz-iw yewweḍ amek i yi-d-yenna, yenna-yi-d tura, annawi meqqrit, awi mmi-m yid-m, ruḥ au studio. Akka, voilà, akken i txeddem, ɣer ubrid. Akken i txeddem Tiziri, seɣzi leɛmer-is. Tiziri d mmi-s i tt-yettawin, zik-nni mi ara tecnu. Massa Bucafa d argaz-is i iteddun yid-s anda tebɣu tedda, anda tebɣu truḥ. Ayagi mačči acku argaz n Massa Bucafa diri-t, neɣ Tiziri teffeɣ iberdan, ala. Ayɣer? Xaṭer d Leqbayel i iheddren, ttwalin tilawin s yir tamuɣli. Atan nekkini di Marikan ur slikeɣ ara, usan-d ar wergaz-iw, ad s-qqaren, kečč mačči d argaz, tameṭṭut-ik ad thedder i yergazen. Ayɣer? Xaṭer sɛiɣ ṛṛadyu, medden ssawalen-d, ḥaca irgazen i d-yessawalen. Msakit, ḥaca nutni i yettidiren di lɣerba, lweqt-nni mazal ur zwiǧen ara irkelli, bac ad teẓreḍ, medden ttɛassan kan anda la texnanasin, anda yella wayen n dir, i wakken ad ḥebsen yiwen ur yettkemmil ara di D anect-agi a Sonia i yettpusin irgazen merra ad xedmen akkagi. Naɛam. Non, il faut pas qu'on en veuille à nos maris, Allah ɣaleb. Parce que d lweqt i d-yennan ayagi, tfehmeḍ? S tidet. Mais lɛebd yellan sûr de lui-même, moi je suis sûre de moi-même. Donc, qqareɣ-d, lḥemdullah, et puis, mi ara tawḍeḍ ad tpruviḍ des choses. S wayen i txeddmeḍ, tu prouves que tu es prête. Moi, j'ai sacrifié ma chanson, rien que pour prouver quelque chose, peut-être, je ne sais pas. Et urgaz-agi-inu, j'ai sacrifié, je suis une femme ur yetteffɣen ara, qqimeɣ deg uxxam, xedmeɣ axxam-iw, mais par la suite, il a su belli il n'aurait pas dû, weḥd-s, yenna-yi finalement, je n'aurais pas dû ad m-kkseɣ lḥaǧa i tḥemmleḍ. Temliḍ-as i urgaz-im belli tḥemmleḍ akter n wayen i tḥemmleḍ ccna. Exactement. J'étais, parce que lui, Sonia, il s'est sacrifié pour moi aussi. Naɛam. Tfehmeḍ? Yessacrifié fell-i, zik-nni mi ara d-tiniḍ argaz, taddart ad yaɣ tacennayt. Ah, donc, tameṭṭut-agi, il faut s'attendre à tout. Il faut s'attendre à tout avec. S tidet. Ad tawin d awal, xaṭer, ad m-d-iniɣ ayɣer. Axaṭer zik ur fehhmen ara belli tameṭṭut ma tebɣa ad tecnu, tḥemmel ccna. Imi imawlan ttagin i yessi-tsen ad uɣalent d ticennayin, uɣalent regglent deg uxxam i wakken ad xedment ayen ḥemmlent, d ayenni i tent-yeǧǧan uɣalent d awal akkagi i medden, umbeɛd medden uɣalen ɣilen-as tilawin akk kif kif, ticennayin akk kif kif. Tura ibeddel zzman, d imawlan i sen-yeqqaren i warraw-nsen, ruḥet ad tecnum, i yessi-tsen. Ruḥet ad tecnum. Oui. J'ai bien aimé zzman-agi ad yili zik. Anɛam. J'ai bien aimé zzman-agi ad yili zik, a Sonia, mais lɛeqliya n zik diɣen d tin tura mačči kif kif. Baba, i t-iṛḥem Ṛebbi, Sonia, la première cassette i xedmeɣ, c'était avec Naṣer Star, ad as-yeɛfu Ṛebbi, j'avais 15 ans di leɛmer-iw. Xedmeɣ yis la première chanson, c'est Tizi-w tezha tefṛeḥ, nekk anyir dima yekres. C'était baba, fell-as yeɛfu Ṛebbi, itess ciṭuḥ. Xedmeɣ la chanson-agi fell-as, c'était paroles et musique à Souad, bien sûr. Umbeɛd, netta yekṛeh ad isel i ccna. Tecɛel-as-d yemma, ad tt-yerḥem Ṛebbi, la cassette, yenna-yas anta-tt teqcict-agi i yettɣennin? Tenna-yas ttlas mliḥ ad teẓreḍ. Yenna-yas wellah ar taqcict-agi ar vraiment, asujet-agi as-teqqareḍ fell-i i tettɣenni. Tenna-yas teɛǧeb-ak, truḥ ad tt-tessens, yenna-yas non, err-itt-id. Ambeɛd tenna-yas teẓriḍ anta-tt tagi? D yelli-k i yettɣennin. Yenna-yas ad yelli teffeɣ tettɣenni, ur ẓriɣ ara. Twalaḍ. Tfehmeḍ? Anɛam. Il ne savait pas que je chantais parce qu'il y avait mon frère et ma mère, i tt-iṛḥem Ṛebbi, ils étaient toujours avec moi. Tfehmeḍ? Eh ben, il était vraiment fier de moi, baba, fell-as yeɛfu Ṛebbi. À l'époque, hein, et dire, d amrabeḍ, mmi-s n Micli, nekkini leɛmum-iw, enfin, j'ai la famille, que ce soit maternelle et paternelle, nesɛa les artistes, beaucoup d'artistes. Tfehmeḍ? Ṣafi, d iẓuran, d iẓuran, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Anɛam. Mais ça n'empêche que il n'était pas, baba, fell-as yeɛfu Rebbi, il n'était pas vraiment contre, il était contre les sorties, mais il était contre les tournées, les galas et tout ça, oui, mais par contre, faire une cassette avec de beaux thèmes et tout ça, il n'était pas contre. Akkagi. Voilà. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, tanemmirt, yefka-d tameṭṭut am kemmini, nniɣ-d aṭas i necḍeḥ s tezlatin-im, aṭas i nettru s tezlatin-im daɣenni, llant kra n tezlatin. Arma ccix aṭas i tettru. Aṭas, aṭas, dɣa. Ihi, ssarameɣ-am afud iǧehden di leqdic-im, mazal nettraǧu amaynut sɣur-m. Tura atan ad waliɣ d acu d-uran dagini, am yeqqar Ayt Ɛli Belqasem, ad d-yeqqar: "In-as i Suɛad, pourquoi elle m'a bloqué?" Ur ẓriɣ ara. Oh non. Tu sais, Sonia, moi, j'utilise pas Messenger. Sɛiɣ aṭas les invitations. J'accepte sur Facebook, mais le Messenger, je l'utilise pas. Mačči d yiwen. Twalaḍ, ur fehmen ara lɣaci belli mačči deg Messenger i nezdeɣ. Ha-t-an, nekkini le Messenger-inu, je bloque, je l'utilise avec la famille, c'est tout. Allah ɣaleb. D lweqt i d-yennan akka, Allah ɣaleb. Akka, tanemmirt. Nekk zik-nni, ma i d-yini wergaz, bɣiɣ ad qeṣṣreɣ yid-m, qqareɣ-as awi-d tameṭṭut-ik ad tqeṣṣer i wergaz-iw. Akka, akka. Exactement. Voilà. Ah, eh ben oui, c'est la bonne réponse, bien sûr. Allez, serreḥ-as-d i tmeṭṭut-ik ad tqeṣṣer d Nurdin, ad qqimeɣ ad qeṣṣreɣ yid-k. Voilà. Ah, d awal lɛali, eh ben oui, hein. Nisa Buɛraba teqqar très belle voix. Merci. Tani ihi, Ayt Ɛli Belqasem yenna-d, elle m'a bloqué sans raison, pourtant elle m'a envoyé des messages, on a discuté sur le milieu artistique, elle veut même venir en France. Sarah, axaṭer wagi yettɛawan aṭas icennayen, c'est un disquaire, akka, u yettili di Fransa, tikwal yettruḥ à la Belgique, ixeddem les galas, gma-tneɣ. Sarah Inès tenna-d, j'étais petite quand elle chantait, mais surtout maman et ma tante qui l'écoutaient. Je me souviens que maman m'a envoyée pour acheter sa cassette. Dommage, elle a arrêté. Elle a une belle voix et puis c'est une belle femme aussi. D ṣṣeḥ. Ayckik, ayckik, ma Suɛad. Tanemmirt, merci beaucoup. Tu es la plus belle. Ah ben, kem-id-awḍeɣ, kem-id-cbuɣ, susem, susem. Kemmini si zik, beauté naturelle, blonde naturelle. Nekk d azuq i zuqeɣ, acku. Merci, Sonia, merci beaucoup. Selmek. Ad kem-iɛuzz Rebbi, yenna-yam, anwa wagini? Ɛumar Atulayli. Arǧu, wagi yura-d isem-is s tfinaɣ. Ɛumar-agi ufiɣ-t. Umbeɛd, Atunayli. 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 Voilà. Yenna-yam-d afud igerrzen. Merci pour Souad, pour ce qu'elle fait. Yenna-yam-d tanemmirt-im. Nettmenni-yam ad tawiḍ tizlatin timaynutin. Inchallah. Robe Kabyle, tenna-yam bon courage à Souad, bonne continuation. Merci beaucoup. Abdallah Yidir, yenna-yam-d il faut pas seulement poster des vidéos, ce qui est bien, mais aussi il faut participer au débat d'idées sur les questions sociales et identitaires. Twalaḍ, ad aɣ-skecmen la politique bessi. Je suis pas très politique, moi, non. Ça n'en finit pas, Sonia. Mais je dis la politique, on va pas s'en sortir de là, voilà. Donc, je préfère mieux pas. Les débats politiques, non, c'est pas. Ad kem-kerhen, neɣ ma ulac ad kem-kerhen. D ayagi i yerẓan icennayen d ifennanen, d inaẓuren, qqaren-as atan di la FFS, umbeɛd ma walan tala CD, as-inin ata ibeddel lvista. Ma yekcem ɣer le MAK, ad as-inin ayhuh, yebɣa ad yebḍu tamurt. Umbeɛd ma yella tesɛiḍ 20 imelyunen i kem-iḥemmlen, am d-yeqqim 1 umelyun neɣ sin. Sonia, mačči d aḥulfu ur nettḥulfu ara s wayen i iḍerrun di tmurt-nneɣ. Spécialement, yeɛni, tamurt-nneɣ Leqbayel. Nettḥulfu-yas mliḥ akya. Mais tuɛer la politique ad tegreḍ iman-ik deg-s. Tuɛer. Nekkini, je ne veux pas être piégée sur cette chose-là. Ur zmireɣ ara, ur skiddibeɣ ara. Je suis pas très politique. Je ne suis d'aucun parti, hein. Anɛam. Je ne suis pas raciste. D'ailleurs, ur ssineɣ ara ad kerheɣ. C'est comme ça. Ma yewweḍ-iyi-d yiwen, jebbdeɣ iman-iw. D ayagi i xeddmeɣ. D wagi. Ur ttxeǧǧeɣ, ur ttkerriceɣ, ur ttḍurruɣ. Yelha d aya. Ça, c'est moi. Tagi d ccbaḥa unaẓur. D wagi d anaẓur. Voilà. Voilà, Sonia. Voilà, ouais. Dɣa Massis Amara tenna-d très bon échange, j'adore. Fifi Gzout tenna bon courage, bonne continuation à Souad. Merci, merci beaucoup. Wnisa Ayt Ǧudi tenna-d Allah ibarek di leɛmer-im a Souad. Tenna-yam-d ɣenni, Sabine, Sabine, tenna-yam-d ɣenni-yaɣ-d cwiṭ. Aha kan. Zemreɣ ad d-ɣenniɣ, hommage i xedmeɣ ɣef yemma, d istixbar, a Sonia. Ulac uɣilif, cewweq-aɣ-d cwiṭ. Meɛna ciṭuḥ kan la voix-inu, ɣur-w ad teḍsem fell-i, yak? Ulac uɣilif, akken. As-d-ihi, ḥader ad tettruḍ ciṭuḥ, ad tettruḍ ciṭuḥ. Allez, studio 1, 2, 3. Alors, targit-iw tewwi-d ccnan, ḥayran leḥzen idurar, ay asma Ay ḥzen yemma ɛzizen. Nedheɣ yemma ɛzizen. Ayuh Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, iyaw ṣebbret-iyi, tmurt ɛzizen tasa, teǧǧa-d amkan d lxali, ddunit d lfani. Voilà, Sonia. Tanemmirt-im, ṣṣuzi leɛmer-im, yemma-m ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad tt-ig Ṛebbi d at ṛṛeḥma d lǧennet. Ncallah. Di tezlit ara nbudd irkelli i tyemmatin i d aɣ-yeǧǧan, nessaram-asent amkan-nsent di lǧennet, nessawaḍ-asent leɛfu. Ncallah. Tanemmirt. Ncallah. Am yeqqar Mennad Mudaci, isem-is la page-inem? La femme, Souad, la chanteuse kabyle des années d'or. Akka. Souad, la chanteuse kabyle des années d'or. Tani. Ad ceggɛeɣ le lien. Voilà, ad ceggɛeɣ le lien, puis le, voilà. Ad t-id-serseɣ dagi. Tanemmirt. Voilà. Allez, Unisa Ayt Ǧudi tenna-d cnu-yaɣ-d cwiṭ, atan dayen tecna-yaɣ-d. Ɛebdennur. Nniɣ-as, Sonia, i kem-ixdeɛ Rebbi ddunit, a tin iruḥen d leṣnaf. Wa s wudem yelhan tesferḥ-it, wa meskin teǧǧa-t di ṭṭerf. Daxel n lemḥan tḍegger-it, ula d leɛqel-is yentlaf. Am yeɛfu Rebbi s tudert. Voilà. Am yeɛfu Rebbi. Ɛebdennur Deḥman yenna-yam-d beauté kabyle. Ah, merci beaucoup. Omar yenna-yam-d a Souad, la chanson, ce n'est pas un tabou, mais un art. Oui, zik di tmurt n Leqbayel, d ṣṣeḥ, c'est un tabou, mais ass-a n wass-a yuɣal d iseɣ. Lḥemdullah, ouais. Ouais. Atan. Anwa nniḍen i d-yuran? Ka ttnadiɣ wigi d-yuran, d acu d-uran? Tikwal ttarun-d kan azul, azul. Fifi Gezzout, il n'est jamais trop tard pour réaliser ses rêves. Inchallah. Atan. Voilà. Ɣilas Yara yenna-yam-d très belle voix. Merci beaucoup. Ṣaḥḥit, tanemmirt. Tanemmirt. Ḥakim Saïd yenna-yam-d azul fell-am d aḥmayan si Bǧaya. Baba. Ṣaḥḥit, azul. Atan, la. Kamal Zeknoun yenna-yam-d wellah kemm fort. A wi yufan akk tullas la Kabylie ad d-jbunt ar ɣur-m. Inchallah. Aṭas llan akk. Tanemmirt. Sabine, Sabine tenna-yi-d fek-aɣ-d Facebook-ines, atan ad awen-t-id-fkeɣ. Claire Dulin tenna-yam-d ad kem-iḥrez Rebbi. Ṣaḥit, tanemmirt. Iḥrez-ik. Yesselmek. Asirem Kabyle tenna-d je ne la connais pas, sɛeddi-yaɣ-d kra n tezlatin-is, ulac uɣilif. Ad awen-d-nesɛeddi tizlatin-is, sɛeddaɣ-awen-d sgellina cwiṭ cwiṭ si mkul yiwet. Teẓriḍ, ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, meɛna ur ttaḍsa ara fell-i. Yak ulac argaz-im dinna ay d-isel daɣen. Teẓriḍ, il est très, très fan de toi, Sonia. Toujours yettḥessisen. Les vidéos-inem, il est toujours yid-m. Ttsellim fell-as, nekkini zik-nni mi meẓẓiyeḍ uqbel ad tezewǧeḍ, ɣileɣ-as d Ḥusin Aẓar. Imi tcennuḍ d Ḥusin Aẓar, nniɣ-as d Ḥusin Aẓar ad kem-yaɣen. Ḥusin Aẓar d argaz n weltma, Sonia, c'est le mari à ma sœur. Allah ibarek, twalaḍ, eh ben, ttkacafeɣ. Nekk zik-nni mi tcennuḍ yid-s, nniɣ-as ḥaca wagi ara yaɣen Suɛad, finalement d weltma-m i yuɣ. Non, d argaz n weltma. Nekkini Ḥusin Aẓar, c'est mon frère. Je le considère am gma. Bdiɣ la chanson yid-s, akken i nexdem. Voilà. Akken i txedmem jmiɛ. Dɣa daymi iruḥ ttexmam-iw ar din tesrid. Nawal Tigzirt tenna-yam-d belle voix, Suɛad. Merci. Ḥuriya Rebḥi tenna-yam-d melmi ara ɣ-d-tɣenniḍ di Fransa? Ttṛajuɣ kan mi d-ɣren d acu Sonia tella lḥaǧa nekkini, dans des milieux sérieux, nɣenni, y a pas de problème. Tfehmeḍ-iyi? Il faut que ça soit sérieux. Hatan. Je suis un peu exigeante dans ces choses-là. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad ɣenniɣ dans une petite, ur nnumeɣ ara les petites scènes, tfehmeḍ? La première scène i xedmeɣ, à mon jeune âge, j'avais 16 ans di leɛmer-iw, xedmeɣ la salle d'Atlas di Lezzayer. C'est une grande salle. Imir-nni bac ad tɣenniḍ di l'Atlas, c'est quelque chose. Tidet. Tfehmeḍ? Tidet, nɛam. Mais avec plaisir, ma yebɣa Rebbi, ay yebɣa Rebbi ad ɣenniɣ, pourquoi pas, je vais venir ad ɣenniɣ, ouais. Akkagi, tanemmirt. Kamal Zeknun yenna-yam-d cnu-yaɣ-d yiwet si les chansons n Dda Lwennas. Yebɣa ad s-tecnuḍ. Dagi yebɣa direct, axaṭer akken ad tecnuḍ taɣect n Dda Lwennas, je l'ai connu très, très bien. C'était un très, très bon ami de la famille, hein. Bon, pas vraiment, hein. D acu, ttcuhbuneɣ mi ara ssneɣ déjà yettɣenni, rien que de voir sa photo, j'ai la chair de poule. Alors, chantant ses chansons, c'est ḥaca netta i izemren ad yecnu tuɣac-is normalement. Tuɣac-is, nɛam. Ad cnuɣ amar ad ttuɣ, wlit ayen iɛeddan gummaɣ ad ttuɣ, wlit ugar aṭṭan deg wulawen ad ttuɣ. Voilà. Tanemmirt-im, ata ay d-tettwaliḍ, qrib i d-ɣlin. Tanemmirt-im. Anɛam. Anɛam. Ɣilas Yara yenna-yam-d tu m'as fait pleurer. Ɛumar Musawi yenna-yam-d azul fell-am si tmurt, vraiment, xmus, wagi fell-i. Bien sûr, xmus fell-am a Sonia. Tu nous honores, tu nous honores, a Sonia, wallah. Wallah, tu es un honneur de la Kabylie, wallah. Tanemmirt, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ay, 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 Nina Dev tenna-yam une belle voix, bonne continuation. Inchallah. Ɛli Ɛli yenna-yi-d anta-tt tagi, tagi d Suɛad. Saɛid Ernan yenna-d azul a Sonia, ainsi que ton invité. Yenna-yi-d Ḥusin Azar, tu ne changes jamais a Sonia. Ay d-iqqar Canal Plus, mi m-d-nniɣ ɣileɣ d Ḥusin Azar ad kem-yaɣen. Aha. Sexṣareɣ-t-id wagini, ad d-iqqar ur tettbeddileḍ ara. Ben, nekkini ayen yellan deg wul-iw dayem ssufuɣeɣ-t-id, la ɣaleb. Non, le problème, tu n'es pas la seule, Sonia. D'ailleurs, juste, bon, xedmeɣ yid-s, c'était vrai, hein. On était comme frères et sœurs, nekk d Lḥusin. Umbeɛd, quand il a épousé ma sœur, netta yecref, yenna ɛemmdeɣ ad aɣeɣ weltma-s, ad tt-ẓreɣ akken ad d-nesfel. Anɛam. Alors, c'est tout le monde, medden akk qqaren-as yella yeɛceq Suɛad, umbeɛd yuɣ weltma-s. Akka. Tfehmeḍ? Nɛam. Netta c'est pas vrai, d lḥaǧa qui n'a jamais existé, lḥemdullah, voilà. D'ailleurs, je voudrais dire, même Lḥusin, il prépare du nouveau, normalement, Nɛam. Ad d-yessufeɣ ajdid. Ad d-yessufeɣ. A sidi, amaynut. La dernière fois i meslayeɣ yid-s, Ḥusin Azar, c'était en 2008. I s-xedmeɣ l'interview, seg wass-nni lexbar, i s-nettqeṣṣir akka de temps en temps di Messenger, ma t-id-yesɛeddi Samir Seɛdawi, neɣ, meɛna aṭas ayagi ur t-id-nemlal ara akkagi deg wannar. U daɣen, acu i d-ǧǧan medden ttmeslayen akkagi, Suɛad, di la cassette-nni, ma tecfiḍ-as, la yiwet la cassette zik-nni, la photo n Ḥusin Azar, la photo-inem, akkagi idis ar yidis, temwulmam. Tura ad d-yas wergaz-im-nni am d ass-agi, ad iyi-d-yeɛnu. Tura kem-id-yus nekk d ɛecra. Iṭṭalay-d parce que il te regarde, Sonia. Ḥader iman-im. Non, il n'est pas arriéré, mon mari. Parce que yeẓra, il sait la chose-agi, tfehmeḍ. En plus, ma sœur, elle est plus belle que moi, soi-disant. Bon, je vais dire que je suis belle. La femme de Hussein, elle est très, très belle. Allah ibarek. Nekkini, je ressemble à mon père, fell-as yeɛfu Rebbi, mais weltma, elle ressemble à ma mère. Ma mère, c'est une beauté. Oui, Allah. Elle est très belle, voilà. Allah. Donc, ma sœur, d'ailleurs, am akken tettemcabi-yam cwiṭ a Sonia, parce qu'en la regardant comme ça, elle te ressemble un peu, quoi. Allah ibarek, tiḥerz Rebbi. Voilà. Kamal Zeknoun, tanemmirt s tussda f la chanson, bonne continuation. Wallah, vraiment très belle voix, j'adore. Omar Moussaoui, yenna-yam-d a Suɛad, neḥwaǧ-ikem di tmurt. Ncallah. Ncallah, je compte, ma yebɣa Rebbi. D acu, dagi di tmurt, i wacu xdimeɣ ara, Sonia? D'ailleurs, j'ai fait un hommage pour la femme, un petit truc akkagi, qu'un ami à moi, James Kabyle, iɛawen-iyi, akken ixdem, ceggɛeɣ-as le vocal, netta di Fransa, ixdem-iyi-t-id sur le YouTube. Ixdem-as le fond, c'est ma chanson, tettɣenni, en même temps, l'hommage-nni xedmeɣ i tmeṭṭut. Xedmeɣ-t pour le 8 mars i iɛeddan. C'était prévu ad xedmeɣ un gala dagi di taddart At Ḥemdun. Umbeɛd, avec tout ce qui se passe dagi di tmurt, les marches, les cœurs sont brisés, tout ça, ad m-d-iniɣ, j'ai pas le cœur à faire un gala, franchement. J'ai le cœur en larmes, a Sonia. Avec ayen i iḍerrun di tmurt-iw, c'est pas normal ad xedmeɣ. Voilà. Pour moi, c'est pas normal. Akkagi. Je suis pas contre les artistes qui chantent là. Nekkini, c'est un principe que j'ai. C'est comme ça. Ilaq ad d-nessefhem i wigi i d aɣ-d-yettwalin, di tmurt mačči am tmura n lberrani. Am nekni tura, lgala i nexdem di Montréal le 20 avril, la salle mois de janvier nréservi-tt-id yakan. Uqbel ad tekker, uqbel ad tekker di tmurt, tella la salle thegga, lukan ad nanuli lgala, ur ɣ-ttarran ara idrimen-nni i nessers. On serait pas remboursé. Ula d yennayer i nexdem di Philadelphie en 2016, imir i yemmut Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, on n'a pas pu annuler, axaṭer c'est un gala i nhegga 5 wagguren uqbel ad d-taweḍ la date-nni. Non, d'ailleurs, je suis avec toi. Je suis avec toi. Déjà, nekkini, ça aurait été moi dans la liste pour chanter, je vais pas arrêter. Ur ḥebbseɣ ara. Mais dagi di tmurt, Allah ɣaleb, c'est impossible. C'est par principe. Ad necnu tislatin n leḥzen, ad nexdem une minute de silence, maca ur nezmir ara, xaṭer ma yella tanuliḍ, bu la salle-nni ur yettuɣal ara ad d-ifk la salle tikkelt i d-iteddun, yerna Rebbi i yeẓran amek i nxeddem, amek i neɛteb di Marikan d Lkanada. Je sais, je sais ce que c'est, je sais. Parce que déjà, nekkini, j'ai fait un geste, bon, j'allais faire un gala, nniɣ-am di taddart dagi, At Ḥemdun, au niveau de Tazmalt, quelque chose comme ça. Umbeɛd, à la dernière minute, j'ai arrêté le gala. Umbeɛd, l'organisatrice, elle était tellement énervée, énervée. Tenna-yi-d, iwacu, pourquoi ? Il y a Taous qui m'a appelé. A Suɛad, iwacu annulé ? Parce que c'était prévu xedmeɣ nekkini, Taous et Ɛelǧiya. Ɛelǧiya. Eh, nniɣ-as impossible, j'arrive pas, je ne peux pas le faire. D acu daɣen, il y avait des marches de journée, Ma match qui encombre s yiwet lǧiha et de l'autre côté. Alors c'est impossible de bouger, impossible. Donc, ça ne veut pas dire lɛebd ma iɣenna, xaṭer llan diɣen, Sonia, il y a des chanteurs i yettabaɛen, c'est pas que je suis pas, bon, c'est pas que je suis contre, xaṭer kul yiwen amek i tḥuza tnita. Tfehmeḍ? Kul yiwen amek i s'exprimer la chose-agi-nni. Voilà. La douleur, elle touche tous les Kabyles, tous les Kabyles. Ils sont touchés, ils sont concernés par cette crise-là. Mais kul yiwen amek i tt-id-yeskanay. Nekkini, c'est par principe. C'est pas que je, tura, taggara, je vais faire des galas. Parce que nettmenni i tmurt-nneɣ lehna, nettmenni la paix, nettmenni talwit. C'est certain. Mais ça s'arrête pas là. Parce que llan wid yettɛicin s la chanson aussi, il faut pas oublier. Llan wid yettɛicin s lfen, il faut leur cachet, il faut qu'ils gagnent leur cachet. Nekki, je blâme pas cette personne. Lɛebd i d-irebḥen. Akka tura, la chanteuse Taous txeddem des galas, elle fait des trucs. Elle vit comme ça. Tettɛici s wannect-agi. Bon, son mari, il travaille, mais il est obligé de faire des galas. Nekki, je la blâme pas. Je peux pas dire que Taous mačči d taqbaylit imi txeddem les galas, mi tuɣ les différences. Bien sûr. D aɣrum, d aɣrum i ixeddmen akkagi. Donc, kul yiwen amek. Il faut qu'il nous excuse, c'est tout, hein. Mais tura kan, je suis obligée de d-qqleɣ. Aṭas ara yeḍrun, aṭas ara hedṛen, ad s-inin attan teqqel-d, waqila ḥebbseɣ ara les galas. Je vais pas arrêter. Ur tecliɛeḍ ara. Nekkini akken i s-neqqareɣ, win i yettɛeggicen, ad d-yas ad yeqḍeɛ iberdan. Ad d-yas, voilà, ad yeɛfu Rebbi. C'est tout ce qu'il y a. D aya. D ayen i yellan. Alors, Saïd Ernan, yenna-yam-d, je rigole juste à Souad, car avec Sonia, elle nous ramène dans le passé futur. Cool. Tanihi. Eh ben, Saïd, il faut organiser quelque chose de la Belgique. Ad Souad ad texdem tameɣra dinna. Allez. Avec plaisir. Avec plaisir. Akka, am teqqar Gigi Hassaïd, elle doit rassembler ses chansons et en faire un CD. MP3, iwakken ad t-id-afen deg les trottoirs berra. Musawi, akkagi xeddmen wayagi nekkini iqerḥ-iyi. Ayɣer icennayen, kif ayen ɛetben, ayen icnan, tura tizlatin-nsen ad tt-nemḍant di l'internet baṭel. Exactement, ouais. Nekka. Exactement. Ayagi nekkini ur t-qebbleɣ ara. Omar Moussaoui, l'essentiel, bon courage à Souad. Oui, c'est vrai. Merci. Di berra i yeshel ad txedmem. Exactement. Exactement. Fifi tenna-d, chez nous, le critère de la beauté, c'est d'être blonde. Le reste, d taḍsa. Non, même les, non, même les brunes, charme des brunes aussi, yelha. Ah non, mais, non, c'est vrai, la beauté, teẓriḍ, tiqbayliyin, a Sonia, nekkni nesɛa tagi, di la Kabylie, on a beaucoup de blondes aux yeux verts, aux yeux noisettes, des yeux de couleur, quoi. Voilà, anɛam. Pardon. Nekki sɛiɣ des yeux de couleur, mais ça n'empêche pas que je porte des lunettes de vue, hein. Anɛam. Ah, c'est des lunettes, je vois. Yettwassen s wayagi. Ce qui fait tura, Sonia, tura, moi, si je sois, ma yella uliɣ-d sur scène, ad d-aliɣ avec des lunettes, avec un gros verre, hein, c'est personne qui va me reconnaître. D winna, yerna llant les lentilles tura, mačči am zik, maca ilaq ad ẓren medden wid yesɛan allen tizegzawin ur ttwalin ara. Ah, ur ttwali ara mliḥ. Ur ttwali ara mliḥ. Les yeux qqaren-am d allen n wemcic. Akkagi i qqaren si zik. Ah, mais ça n'empêche que c'est des beaux yeux, quoi. On a de très beaux yeux. Lhan, meɛna ulac acu ara txedmeḍ yes-sen, akken yeqqar win. Exactement. Ouais. Nekkini ma s nnwaḍer ur ttwaliɣ ara, alors kif kif. Nekkini beɛda, nekkini ma xedmeɣ agala sur scène, kkseɣ nnwaḍer, yeṭṭef-iyi afus. Ah ben, même là, je parle ici, hein, j'ai plus 20 ans, ma chérie. Oui, oui. Allah ibarek. Kif kif akk, nekk d tizzyiwin. Ayt Sam d-yeqqar, bonjour Sonia, je suis de Paris, je voulais poser la question, c'est ta sœur Karima, Karima anta, la chanteuse? Non, mačči d weltma. Alors, Ḥasan Ḥaǧ yenna-yam-d un, ça veut dire bravo. Brahim Belɛeṭṭiya yenna-m-d les Kabyles, je les déteste. Puisque tu les détestes, que viens-tu faire sur mon mur ? Ah bah oui, voilà. Qui t'a obligé de rentrer ? الباب اللي جابتك تردك. C'est tout. Exactement. C'est tout. C'est tout. C'est pour ça je n'aime pas ouvrir le mur inu. Lɣaci aṭas i d-iketben, qqaren-iyi-d Sonia, on n'arrive pas à commenter. Nekkini f lǧal n medden am wigini i ɣelqeɣ le mur inu. Facebook ur yefki ara ttawil i wakken ad nesɛu plus de 5000 amis, donc ur ẓriɣ ara amek ad rnuɣ wiyaḍ. Ha-t-an ihi, wigi, ad d-yas, ad tili bien, ad d-yas yiwen am wagi, am yesseqreb yakk la journée. Tuqeɛ-ikem. Tu t'en fous. Voilà. Omar Moussaoui yenna-d a Sonia, même dans le cours, tteffɣeɣ-d ad waliɣ les lives-inem. Tekkseḍ lxiq, ḥader ad tredoubliḍ ɣef lǧal-iw. Ha, ma ssufɣen-k-id si lakul terwi. Ad awiɣ ddnub-is meskin wagini. Teẓriḍ? Ay, ay, ay. Wallah lɛaḍim. Lḥemdullah, ddunit bxir. Tfehmeḍ? Anda truḥeḍ kif kif. Mais il faut avoir un esprit cool, ad yewsiɛ lxaṭer n bnadem, c'est tout. Parce que nekkni, ce qui est bien en nous, on accepte les critiques. Même les critiques, nettawi-ten s taḍsa, on les accepte. Akka. Tu peux pas. D ayen i yellan, d ayen i yellan. D ayagi kan. Ḥuriya Mansouri tewweḍ, tenna-d, je viens d'arriver, nettat Suɛad, je la connais pas. Tagi, iban, tlul-d mbeɛd imi tḥebseḍ ccna. Mbeɛd tallit-nni i d-tlul, nniɣ-d aṭas n wid, tid ur nessin ara icennayen iqdimen. Alors là, wigi n la génération-nneɣ ur ten-nessinen ara. Ad sen-thedreḍ ɣef Farid Ɛli, neɣ Ɛellawa Zerruqi, neɣ am d-inin d acu-t wagini, marka teɛdi. Akka. Twalaḍ. Tanemmirt. Tanemmirt-inem, dɣa atan ɣriɣ-d akk d acu i d-uran, akkagi. Cacu Ḥusin yenna-d azul si Mirabeau, azul fell-as ula d netta. Ihi, am iniɣ tanemmirt tameqqrant, tiɣimit yid-m am ṛṛeḥma. Mazal ad d-nuɣal, ad d-nemlil deg wussan i d-iteddun, mi ara d-yeffeɣ umaynut-inem, ad nkemmel. Ass-nni ad kem-id-nawi srid, mačči d nekk ay d-yemmeslayen, ass-nni ad ǧǧeɣ wid i kem-iḥemmlen, d nutni ad kem-id-yesteqsin, am d-ssiwlen, ad qeṣṣren yid-m, am akken i xeddmen yakk icennayen nniḍen. Ncallah a Sonia, ṣaḥa, s teɣzi n leɛmer-im, merci. Tanemmirt tameqqrant imi telliḍ yid-neɣ. Ṣaḥḥit a Sonia, avec plaisir. Merci beaucoup. Ssarameɣ. De toute façon, ttsellimeɣ aṭas, aṭas ɣef les Kabyles merra yellan dinna yid-m di Marikan, et puis di le monde entier. Le lien n la page-inu atan ar ɣur-m, xdem-as akken i m-iɛǧeb. Serreḥ-as. Ad tesɛu akk ad ẓren ce qu'il y a dedans, ncallah d ayen ara sen-iɛeǧben. Et puis, ncallah, le CD ara xedmeɣ diɣenna d ayen ara sen-iɛeǧben merra. D ayen yessefraḥen, je suis prête. Win ay d-iɣren pour la France, pour la Belgique, pour, je suis prête à le faire, tfehmeḍ-iyi-d? Tura qqleɣ dans la chanson, ma yebɣa Rebbi, Di lehna, mreḥba yes-m yal tikkelt. Afud iǧehden di leqdic-im. Tura ad ɛiwdeɣ ad sen-ttɛeddiɣ tizlatin i widak i kem-id-yessutren, i wid i d-yennan ur tt-nessin ara. Merci beaucoup. Ameggaz, ttsellimeɣ fell-am aṭas, aṭas. Ok, ula d nekkini, Sonia, ttsellimeɣ aṭas wid i d-yettḥessisen. Merci pour tous les commentaires i ɣ-d-txedmen, i ɣ-d-txedmen à la radio Numidia. Merci Sonia, tu es un amour. Gros, gros, gros bisous. Ḥuddu ḥunnu fell-am. Merci Sonia. Ṣaḥḥit ula d kemm. Bye bye, a taɛzizt. Ṣaḥḥit, au revoir, merci. Bye bye. Ttḥadar iman-im. Kunwi d kunemti i d-yeddan yid-neɣ, i d aɣ-d-itebɛen, tanemmirt. Nniɣ-awen ad wen-d-mmeslayeɣ cwiṭ ɣef l'immigration. Sɛiɣ snat tuttriwin, maca ad ḥebseɣ live-agi uqbel ad yi-tḥebsen, umbeɛd ad uɣaleɣ ad xedmeɣ yiwen srid nniḍen ideg ara wen-d-fkeɣ isallen ɣef l'immigration-agi, ad d-fkeɣ tiririt i snat tuttriwin. Aha tura, d acu ad nesɛeddi? Ad nesɛeddi Suɛad i widak i d-yennan anta-tt Suɛad, ur tt-nessin ara, ad ken-id-smektiɣ di teqdimin. Allez, ad wen-d-sɛeddiɣ yiwet nniḍen. Ibn Sonia. Ibn Sonia.